Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 31 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ngulu licha pemansang Sarawak ba Opis Entali Ai Kuching Samarahan lemai kemari. Penatai Datuk Seri Anwar disambut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Bala Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian. Sama ngulu licha nya nyengkaum Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof, Menteri Pelajar Fadhlina Sidek, Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad enggau Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Raban Bangsa Datuk Seri Nancy Shukri. Licha ba pengelama sejam nya dikenatai ke Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Sekeda licha ti dikenatai ke ianya bekal enggau perkara pengerai enggau pelajar di menua tu. Berbangunnya Perintah Besai setuju ngena cara baru berjalan ke projek pengerai enggau pelajar di Sarawak. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke Perintah Sarawak dekat diberi pemendar berjalan ke dulu projek ti udah dipersetuju antara Perintah Besai enggau Perintah Menua. Taja pihak perkaranya berpanggai ba permisi agih belanja. Cara barunya nyengkau ngagak sekolah ngau klinik pengerai di menua pesisir serta palan ngubat penyakit riman Sarawak. Kalau tengok kaedah biasa ambil masa, kos tinggi. Sarawak kata tak apa, kami bantu, kami bagi beberapa rencana memulakan projek dan projek itu dipersetujui bersama negeri dan persekutuan, maka saya kata kita setuju bahawa sekiranya keadaan kerajaan negeri berupaya nak mulakan projek itu dengan kos lebih rendah dan lebih cepat, saya setuju dan kita bawa jemaah menteri dan kita luluskan supaya Sarawak boleh mengendalikan. Ungkup Palan Ngubat Penyakit Riman Sarawak yang nyaman ke projeknya dekat berengkah dipejalai ke ngonakap pengelengkas ngena agi belanja tumu ari Perintah Sarawak lalu ditampung Perintah Besai. Menteri Besai berjakut bunyinya ba pengerami berbuka puasa Madani Renggat Menua Sarawak ba Masjid Al-Mutakin Kota Samarahan. Nambah kenya politik ditegap serta polisi ti engkeman ianya sekedar ari kebuah Malaysia dipilih orang ari menua luar meranak ke pukuk. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim bercontoh ke Sarawak ti bisi ngembuan pengelebihnya. Negara luar tengok pada Malaysia ni tengok ada harapannya. Dan dia tengok bukan saja Malaysia, Sarawak. Kerana dasarnya jelas. Bila politik itu stabil dan kuat dan pimpinan tumpu pada masalah pembangunan negara dan tahu pilih apa isu dia dan pilih dasar. Yang manakah Perintah Sarawak landik milih polisi ti diguna dunia. Tu nyengkau mari suku energi gadung, hidrogen gadung, energi ti ulih dikena baru serta aspek digital. Yang manakah nyak ketegal nama Sarawak yang nyak menua ti disebut bala orang ti beranak ke pukuk, lebuh ia ti nemuai ngagai Jerman ngau Berlin pun Ramadan tu tadi. Menua Jerman megak madah ke Sarawak dipilih hari sukun ngalih ngagai energi. Datuk Seri Anwar berjakut bunyinya ba pengerami berbuka puasa Madani Rengat Menua Sarawak ba Masjid Al-Mutakin Kota Samarahan. Berbangunnya Menteri Besai nangkan orang Islam ngambil ke enak seminat ngemerat ke amal ibadah ba bulan Ramadan, tak megak semampai ngemeran ke pemanah integriti ngau disiplin tinggi. Berbangunnya lemai kemari megak Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim nemuai ngagai Bazar Ramadan ba Desa Ilmu Kota Samarahan. Ia datai ba bazarnya urang pukul 5.25 minit lemai serta disempulang Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Datuk Seri Anwar Ibrahim ngeraban ia ti disempulang Menteri Pengerai Datuk Zulkifli Ahmad ngau Menteri Pelajar Fadhlina Sidek disambut ngorami orang dagang ba bazarnya ngau megak mensia mayuh. Ia nguna awak semak 20 minit bertemu serta berandau ngau 300 ikut orang ti berjual serta mensia mayuh ba bazarnya tiga gati nerima penatai Menteri Besarnya. Sekedar pemakai tinarit atia ianya kuih asal Sarawak, kerang guring, suntung panggang ngau megak pemakai ti jarang ditemu di menua tu baka panipuri ngau pesembu. Sebuah raban khas dekat ditumbuh ngau jampat dikena berarti ke ngau silik projek pemansang kelebih lagi perkara pelajar ngau pengerai di menua tu. Sekretari Perintah Menua Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki madah ke raban khasnya nyerangkum bala pemesai ari Perintah Besai ngau Perintah Menua dikena ngurang ke birokrasi bak kedua-dua sektornya. Satu pasukan khas akan ditubuh ya, di antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan di peringkat pegawai-pegawai. Ketua Setiausaha Negara tadi telah pun setuju bahawa satu pasukan khas akan ditubuhkan untuk menghalusi ya, semua aspek-aspek yang berkaitan dengan pembangunan ini. Raban nya mega deka nentuka projek pemansang ba kedua-dua sektor nya dipejalaika enggau lanchar. Penumbuh raban nya dipesetuju Kepala Sekretari Menua Malaysia Tan Sri Muhammad Zuki Ali lalu dibantaika ba Licha Pemansang Sarawak ti digulu Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim kemari. Iya ti dirandau pengarang berita pengudah licha nya madahka sekeda pekara ti dirandau iya nya bida, pemansang enggau agih belanja ti diguna ngemansangka sektor pengerai enggau pelajar di Sarawak. Opis Penabur Menua Sarawak RTM Kuching deka ngatur program drive-thru Ramadan Kasih at RTM berengkah hari sehari tu nyentuk ke pagila. Dikena ngulihka penerang ti silik agi kita begulai enggau pengarang berita Monica Gary ba mua Opis RTM di Kuching. Terus ngagai nuan Monica. Terima kasih Abu Umar di studio RTM Kuching. Jadi aku diatu benung ba palan atau ke penama RTM Kuching ba Jalai P. Ramlee ke diatu. Diatu baka ke dipeda kita bala mayuh udah mega datai ngulu pengawa ke diatur RTM baka ke pagi tu tadi iya nya pengawa program drive thru Ramadan Kasih at RTM Sarawak. Ba program drive thru Ramadan Kasih at RTM Sarawak tu ti udah belabuh diatur kena ke pukul 9 pagi tu tadi, mayuh macam pengawa ke bukai mega bela diatur iya nya belabuh enggau pengawa bejual barang pemakai enggau rega ti murah tauka jualan rahmah. Jadi jualan rahmah tu ke diatur begulai enggau Everise Berhad iya nya siku ari raban strategik RTM Sarawak. Jadi pengawa tu mega ukai Everise saja, pihak mega mayuh macam agensi tauka 17 raban strategik ke bukai mega sama bisi muka kaunter tauka muka bejual barang kediri empu iya nya di pekarangan ba RTM ditu empu ya. Jadi pengawa tu disukung penuh RTM Sarawak begulai enggau Petroleum Sarawak Berhad tauka Petros. Jadi pihak mega bisi dibuka kaunter APF tauka kaunter KWSP kitai ngagai siapa ke deka ngatur pengawa enggau agensi perintah di pelilih menua Kuching tu. Bukan nya aja ya Buma, dia mega pengawa beguntin buak percuma deka udah diatur ya hari pukul 8.30 pagi tadi udah belabuh diatur. Jadi pengawa tu mega udah dipenjadi ke Pengarah Penyiaran Negeri Sarawak iya nya Encik Wan Azhan Wan Hamad. Kena ke pukul 10 pagi tu tadi mega udah diatur iya nya pengawa ngelancar ke konvoi bakul Ramadan Kasih. Dia mega konvoi tu deka nyerah ke bakul barang pemakai ngagai 3 itik endur iya nya ba Satuk, Petrajaya enggau Matang serta ba Pedawan, Santubong enggau mega di Semariang. Jadi program ke sehari tu enggau mega ke pagila, program tu diatur 2 hari ya. Jadi program tu diatur serentak enggau nyambut hari RTM ke 78 tahun. Enggau mega dikena ngerapit ke kaul RTM serta enggau bala kaban strategik ya serta mantu tauka ngelempung ke tating belanja komuniti ba sekitar tauka di pelilih Kuching tu ditu. Jadi ngagai kita ke diau di besemak enggau endur RTM Kuching tauka besemak di Kuching tu tau mega datang sampal datai ngagai RTM Kuching sama enggau ngulu pengawa ke diatur baka ke bejual rahmah tu kita boleh meli barang pemakai enggau rega ti murah baka tepung, beras enggau mega minyak masak ya. Jadi pengawa tu diatur nyentuk ke pukul 5 lemai tu lagi. Nya aja buma utai ti boleh dikongsi ke aku berkawal enggau program drive thru Ramadan Kasih at RTM di Sarawak di RTM Kuching tu bergulai enggau serta ditaja penuh Petros Berhad pulai baru ngagai nuan di studio. Terima kasih. Terima kasih Monica ke report nuannya. Jadi kita terus ke berita kita enggau berita tu. Mayuh agi orang dagang di Peransang ngambil uliah berjalai ke tanggung pengawal sosial korporat ari program Jualan Ramah dikenang ngelempung ke belanja penghidup ruang bilik ti berguna ke bantu. Sapi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Sarawak ke lalu nyadi Kaban Kaunsil Negeri Piasau, Datuk Sebastian Ting, ngarap ke program Jualan Ramahnya ulih mantu ngelempung ke belanja penghidup raban ti berkaul berduduk ari ungkus ngidup ke diri ti nyau majak nambah. Ia madah ke diri dekat terus bergempung dengan orang dagang dikena ngatur mayuh agi program Jualan Ramah ti deka meri pengelantang ngagai mensia mayuh. Ia mega madah ke sitak Dun Piasau udah ngatur 2 program Jualan Ramah bulan yang tadi lalu kemari nyentuk ke sehari tu programnya diatur semengkah palan berbeli ke barang ba Piasau ngan luak. Iya bejaku munyi nya lebuh ti ngemataka pengawa Jualan Ramah ba kedua-dua palan bebelika barang nya kemari. Program Jualan Ramah nya deka diatur enggau suah dikena mantu ngelempungka belanja pengidup mensia mayuh sereta peluang ngagai raban sida nya meli barang enggau rega ke murah agi. Program ngemansangka pengidup ti diatur Petroleum Nasional Berhad Petronas ari inisiatif Tanggung Pengawa Sosial Korporat CSR ulih mai empas ke manah ngagai mensia mayuh ba kanan endur operasi kompeni nya. Manager Besai Kanan Petronas Carigali Sendirian Berhad Sarawak Asset Anwar Ismail madahka sekeda program nya udah dipejalaika taun nyin kemari dikena negapka raban bansa baka aktiviti pemereti ati, pengelikun ba Subis enggau Bario. Iya mega madahka Petronas bejalaika inisiatif ngangkatka pengelandik raban bansa di menua pesisir Long Late, Apoh Baram Miri dikena meransang aktiviti sosio-ekonomi sereta nambahka penatai pemisi sida. Iya bejaku munyi nya ba pengerami Joh Berambeh Sungkei begulai enggau Petronas 2024 di Bintulu. Dulu agi ari nya Petronas mega meretika pemujur sida nya bekaul enggau pengelantang raban bansa sereta mantu 100 iku orang tuai ba Palan Aktiviti Orang Tuai, Pawe, Tatau enggau Miri Home for the Aged ti nyuaka bantu nyerumba Taun Baru China tu tadi. Lalu nyerumba Hari Raya tu ila Petronas deka meri bantu ngagai 110 ruang bilik sereta orang siku-siku di Miri enggau Bintulu iya nya meli gari ngagai raban sida nya ti deka nyambut Aidilfitri. Bantu nya dikarapka ulih meri semangat ngagai orang tuai ti deka nyambut pengerami nya ila. Audisyen program Bintang P. Ramlee, Bintang Kecil, Tok Buskers Challenge enggau Sapek Junior ti diatur ba RTM Sibu ujung minggu tu nerima sambut ke manah ari mensia mayuh di menua tu. Siku ari juri sesi audisyen nya, Dia Fadila madahka audisyen di Sibu diatur enggau mujur ke alai mensia mayuh ti datai ngulu audisyen nya mega ngembuan pengelandik kediri empu. Iya madahka mayuh ari sida nya nadai mayuh penanggul ba persembahan pentas sereta enda kelalu kesal. Lah, cumanya diharapkan nanti kalau berjaya ke peringkat seterusnya mungkin daripada segi pemilihan lagu. Pemilihan lagu sangat important. Dan juga dia kena tahu juga range dia. Sekeda ari sida ti enggau audisyen nya mega gaga ati enggau peluang ti diberi masuk audisyen nya ti berengkah ari pukul 10 pagi nyentuk ke 4 lemai. Dia audition dibuat pada bulan puasa, so kita tak dapat nak push sangat untuk berlatih dan juga untuk nak minum lah kalau sebelum untuk audition tu. Saya tetap akan mantapkan vokal dan saya akan terus belajar dan mencuba. Cabaran dia satu je. Cabaran dia nervous, masih gegar. Semoga saya terpilih dalam uji bakat ini. Sehari itu auditionnya terus diatur dikenangi gak bintang baru ti dipelabak ke ayan bak programnya. Sekedak atur baru ti digagak tahun tu nyengkau menambah ke had umur orang tinggal masuk bintang P. Ramlee ari 45 tahun ngagai 70 tahun. Beritanya tadi ngujung ke berita ai Iban kita ke pagi tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. RTM teman setia anda. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.